Dans ma poésie du macadam, prisonniers des cieux urbaines, les bombes avant d'être extraverties par les téléphones cellulaires étaient de véritables chérubins encore marqués de leur première peine. Très vite plongés dans le grand bain des fêtes foraines, le goût des beignets fourrés de confiture faisait oublier l'odeur des conflits si durs du bitume urbain. Qu'après m'avoir incubé, récompensé par des bêtises de Cambrai, mère fière de son Benjamin de gamin, de retour du marché, croisa le psy sur son chemin. Mon fils parle de savoir marcher, monsieur. Comme quoi, madame, on peut brûler les étapes sans être surdoué. Car aujourd'hui, dans la poésie du macadam, si je vous dis bonsoir, vous me répondez bonsoir. Eh ben non, fallait me dire salut bâtard, ta mère la pluie, tu vas bien? Si, la famille, respect mes frères, ça va. Dans cette poésie du macadam, sous la vie de ma mère, on a fait des trucs de ouf. Le mot ouf avec moi. Rester dans le terre-terre, toujours si des terres, c'est ouf. L'esprit terre à terre, ça fait connerie, c'est ouf. Rester dans le terre-terre, sous des terres, c'est ouf. Non, c'est beauf. Donc Ferrari Berry fait du sport dans sa Zaya, quelques abdominaux avant de partir en virée, car dans la poésie du macadam, mes potes et moi nous sommes des sportifs affairés. Ne vous fiez pas aux apparences, ils sont pas tous négros. Moi je suis grave accro de l'accro, branche, branché bien sûr, mes potes n'ont pas de surpoids de bedonne. Ils bichonnent leur corps, mangent tous bio et font un régime hardcore. Végétarien, sans porc, terrien. Pourtant mes potes et moi, on kiffe tous les cochons qui nous portent rien. Eux aussi n'ont rien dans le ciboulon. Un jour, mon grand-père nous a mis donc face à Ciboulon. Il était désappointé. Il nous a dit, vous savez rien faire vos deux mains. Pourtant, vous êtes dans le vice. Vous buvez, vous fumez, vous mentez. Vous croyez que la religion, c'est un supermarket? Dans ma poésie du macadam, on a le négro trip qui te mène par le bout du négro. Elle emballe mon égo dans ce mauvais trip, genre télé le bis. Avec son baggy, style télé te bis, le type s'emballe, négocie. Je lui donne 100 balles, je dégrossis. Et je déballe son blague dans le calage pour lui refaire son gros négro. Oh, toi, t'es blanc, mais ton nez à toi aussi les gros. Une droite, je suis pas ton gros. Une gauche n'est pas l'ego. Uppercut, coubar, c'est illégal. Mon ego s'emballe. KO, je sais les marches. Mais le type peut s'effondre avant sur mon jeu du monde de l'ego. Lord Major, retourne donc jouer avec des ligots. Mesdames, dans la poésie du macadam, vous n'êtes pas épargnés. Les bourses sont pleines que je te kiffe par milliers. On veut bien lâcher le liquide, mais on oublie le porte-monnaie. Je manipule les pions et saute les jeunes dames. C'est la règle du jeu. J'ai quand même pas risqué un soufflet n'est pas joué. Alors je révise mes gammes et fais rejouer l'ego. Madame est servie aux frais de la princesse. Cinéma Rex, repas Tex-Mex. Comme tu es belle et mince, toi, tu vois de la Contrex. Ensuite, chapeau, bye-bye, et paf, tu es mon ex. Dans cette poésie du macadam, cette génération n'a plus de gardien de son avenir. Rapide comme Buzz l'éclair. On avance grâce à la carotte de Bugs Bunny. Des conneries, j'en déblatère alors que je devrais simplement me taire, mais là je réclame 1 minute de silence supplémentaire pour cette génération sans voix, qu'on entraîne sous les amusements du confort moderne, ainsi que de l'imperfection de notre société modèle sans voix, qui n'offre la réussite que par l'écrasement de l'autre, alors qu'à cette génération sans voix, il faudrait juste leur apprendre qu'un cri de vivre sera toujours plus fort qu'un cri de haine, qu'un cri de vivre ne se versera jamais dans un cri de haine.